Каналан Сӧветса депутатъяс локтан сессия дырйи видлаласны странаса вод перъян система серти вежсьӧмъяс. Чинаяслӧн мӧвп серти озырджык йӧз кутасны вештыны унджык вод, кытчӧ видзасны лишалӧм сьӧмсӧ. Висьталам водзӧ миян сюжетын. Вод перъян система колӧ важӧн нин бурмӧдны, шулісны прогрессивнӧй шкала йылысь. Вот мынтысьлӧм нажӧтка сертиыс. 2001-ӧд восянь странаын вӧдитчӧны сідз шусяна плавкӧс шкалаӧн. Подоходнӧй вотыс ставныслӧн 13 прӧчент. Кӧть кутшӧм мортыслӧн удждоныс 23 во эз вежсьывлы. Выль оланпас бала вод перъян система бурмӧдан ног. Это был запрос общества. Все мы хотели, чтобы... Тайӧ йӧзлӧн корӧм. Ми ставӧн кӧсйим, медым озыръяслы вотъяс содтасны, а унджыкыслы тайӧ вежсьӧмыс некыдз оз инмы. Прогрессивнӧй вот кутасны перйыны, тӧлысьнас кӧ нажӧвитіс 200 сюрс шайт да унджык. Ичӧт да шӧр удждона йӧз кутасны вештыны сэтшӧм жӧ вот, кутшӧм и вӧлі. Инмас куш налы, кодлӧн ыджыд нажӧткаыс. Но и найӧс тайӧ оз падмӧд. Со мый вӧзйӧ Россияса Минфин. Тӧлысьнас 200 сюрс шайтысь этшаджык нажӧткаысь шкала коляс важыс, 13 прӧчент. Вонас кӧ нажӧткаыс 2 миллион 400 сюрссянь 5 миллионӧдз, 15 прӧчент. 20 миллионӧдз — 18 прӧчент, 50 миллионӧдз — 20 прӧчент, 50 миллион сайӧ — 22 прӧчент. Вежсьӧмъяс оз инмыны ичӧт да шӧр бизнеслы. Колӧ тӧдчӧдны, предпринимательяслы нажӧткаяс, кодъяслӧн 60 миллионӧдз вонас, а Россияын тайӧ кызвын овмӧсыс, нинӧм оз вежсьы. Что поменяется в упрощённой системе налогообложения для бизнеса? Ичӧт бизнеслы кокньӧдӧм вот перйӧм кутасны вочасӧн лэптыны, кор ичӧт овмӧс кутас ыдждыны, паськавны. Вӧзйывлісны содтыны вот перйӧм бизнеслы, кӧні нажӧвитӧны вонас 450 миллион сайӧ шайт. Шулісны и 300 миллион йылысь. Тайӧ инмас став предприятие пиысь сӧмын 3 гӧгӧр прӧчентыслы. Сы вӧсна мый 97 прӧчентыслӧн нажӧткаыс этшаджык 60 миллионысь. Справедливӧй вот перъян система йылысь дыр сёрнитісны Госдумаын, видлалісны комитетъяс, экспертъяс. Мировая практика сегодня говорит о том, что очень многие страны Мирын унджыкыс олӧны прогрессивнӧй шкала серти. Шуам, Францияын вот перъян ставкаыс 35 прӧчент, Италияын 43-ӧдз, а Россияын кокньыджык мераяс. Медвылыс ставкаыс 22 процент. И тайӧ бур, кор гӧльджыка олысьяс мынтӧны этшаджык, а озыръяс унджык. Но мед йӧзыс стӧча тӧдӧны, кытчӧ лоӧ веськӧдӧма перйӧм вотъяссӧ. И став вотсӧ лоӧ веськӧдӧма социально-экономическӧй сӧвмӧм вылӧ. Медводз «Семья», «Том йӧз да челядь», «Кузь да зіль олӧм» нацпроектъяс вылӧ. Лоӧ унджыксьӧм торйӧдӧма туйяс, оланінъяс, школаяс, детсадъяс стрӧитӧм, бизнеслы, наукалы, выль технологияяс отсӧг вылӧ, дзоньвидзалӧм-видзӧм вылӧ инвестицияяс. Колӧ отсавны регионъяслы чужтыны унджык кагаӧс. Выль сикас вот перъян система инмас став страналы.